Gatho cia mwanya muno we mwiroreri wa TV ngai kunyita ugeni na ngai kunyita ugeni guku metha-ini ya Muthingi TV ari Gikunjuro kia Mohoro umuthi akeri ni tariki 13 mweri wa gathano mwaka 2023 ngakihoka ati muthenya wa gwarithitie na njira njega na ngai kunyita ugeni niguo tukimenye ni mariko makihandikite na makiyumiritie guku thiini wa ituri cia bururi wa Kenya ni ngikomukira riakwa ni Mwangi wa Murugi. Na ngai kuririkania ati no kinyitanire na ithu na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV wakiyuka nginya kuria kwa Instagram ona Twitter tukirio kwa ningi no ngikiyuka nginya namba-ini ya WhatsApp ni 0763372727 wa ndumiriri yaku hau nitugikorwo tukiaraniria na riu tukianjiria na maria tugikuhariirie ni ati Minister wa ugitiri wa thiini no Professor Kithure Kindiki ni agithiete na mbere na gukira na njira nene na makiria mirurungano iria iragikorwo igitafanio guku bururi-ini muthi wa ira igitongorio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja. Kindiki na uria waritie uri kuria kana ari kuria kaunti-ini ya Kajiado mwena wa Gitengera hindi ya uhinguri wa ceceni ya borithi. Kindiki ni agikomithitie mirurungano ino na njira nene na kuga ati aria maragitabania kana thirikari ni ikirire mitaratara ya gutigirira ati aria maragitabanirie mirurungano ino ni magikorwo makihitanwo nayo kana nao kuona ati ni maragicungireire hathara nene na makiria guku bururi-ini. We will not allow any violent demonstrations ever again in the Republic of Kenya. Hiyo kama tunaelewana. Na mwenye anataka kujaribu, ajaribu. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Kwa sababu sisi watu ya usalama hatuko kwa siasa. Sisi hatufanyi siasa. Siasa iko na wanasiasa huko. Na wale wanataka kufanya siasa hatuna shida na hao. Enda pale usa sera yako. Tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye yako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambao tulipata jana. Maafisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangari na musicheke na wahali. Ucio ni Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki na kuria akioneka gukorwo akiruta mikana mihio kuri atongoria na makiria a ngwataniro ya Azimio la Umoja akiuga ati gutikiri mundu o wothe ukiri iguru ria watho. Ndikio hihi woni waku ni uriku na ukinjire hihi we woni waku na murugamo waku ni uriku iguru ria mirurungano ino iria iragitafanirio na kuria bado kana kuria ngwataniro ino ya Azimio la Umoja igithigereirie kana na kwihita kugati ni makorwo magithie na mbere gutafania mirurungano ino. Kinyandikire hihi woni waku ni uriku mirurungano ino ikiri na umithio kana no hathara irakire. Tugitigane na icio no indi tukirongorerie ripoti ingi igi hathara ino ya mirurungano ni ati ahuri biashara kuma guku mwena wa Kitengera guku ni kaunti ya Kajiado no hathara maratara kurumirira mirurungano iria iragitafanirio umuthi wa ira kuria arurungani maraikorirwo makihinga bara ya kuma guku mucii wa Nairobi gugithie mwena wa Namanga na Mahiga orundumwe na gwakia miaki. Ni biashara aya ni magikitie rite na kuri arurungani na gukorwo na kumathaitha gukorwo magitafania mirurungano ya thayu kuona ati ni hathara maragitigire onjoria aya magitara.
siku hii ya leo kitu ambayo imefanya nikaingia maandamano ni kwamba wabunge ambao walipitisha mswada wa finance bill, wale wabunge ambao wametufanya sisi wananchi tuingie kwa barabara kwa maana Wakenya wanaumia na mzigo wa uchumi. Unga iko juu, kila kitu, mpaka saa hii naongea mwanafunzi wangu wako kwa nyumba kwa sababu ya school fees. La kusikitisha ni kwamba mimi kama ambaye nafanya katika industry ya nguo, materials zimekuwa zikipanda usiku na mchana. Ruto alituambia mambo ya bottom up. Bottom up imekuwa up bottom. Tunashindwa tutaelekea wapi? Maana yake sasa sisi ni kama tunaishi kwa neema ya Mungu. Kila kuchao mkapo, chakula imepanda bei, kila kitu gharama iko juu. Ruto anajua ya kwamba sisi ndio tunatoa kila kitu ambaye yeye anatumia katika maisha yake. Maisha imepanda kuliko vile ilikuwa inakaa. Leo hii tulikuwa tumeambiwa kwamba vitu zitateremshwa. Badala ya kuteremshwa ni kupandishwa juu. Mafuta imepanda, NHIF ndio tunalipa 1000 badala tuliambiwa ni 300. So hakuna kitu ambaye Ruto anatusaidia hata kidogo. Kila ambaye tungeweza kuomba Ruto aweze kutoka kwa kiti, tuweze kupata kiongozi ambaye anaweza kutusaidia. Kwa sasa hivi hatusaidiki, manaka ukienda unga unapata unga iko 200. Ukienda kwa hospitali unapata matibabu iko juu. Madawa kuna. Tunatafuta kwa hospitali za kipekee. Kila ambaye mafuta petroli imepanda juu. So hatuna mwananchi tumenyanyaswa, hatuna haki yetu. Ile bottom up yenye alikuwa amesema kumbe ni yeye alikuwa anaenda kujisaidia. Kitu ya kwanza, hapa tuliambiwa mama mboga ataingia katika serikali. Boda ataingia serikali. Ule mkulima wa chini atainuliwa. Saa hii leo hii sisi ndio tunanyanyaswa. Na ndeto nota ino kuria kani ya Naikuru kwa mathiete na mbere gukirira na gukomithia mirurungano ino na iria iragitafanĩrio guku muthe wa ira na kuria iragetigire kana iragetigire indo nyinge igithukangitio na makiria guku mwena wa kaunti ya Naikuru. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa othoria mwena uyu ni Steve Muri maugite ati uthukangia wa indo ni undu ugucokia bururi na thutha na makiria hindi no thirikari igetigĩrĩire ati ikorwo ni yakiarahũra na makiria wonjoria oro ũndũ na utonga wa bururi uyu magikiarite na kuri arurungani gwikorwo makiunanira njungwa oro ũndũ na gwetha njira ingi makiria cia gwetha kihonia kia mathina maria magomeire bururi. Kwa mambo ya kuweza kupora watu, kuiba, kufunja manduka, kuchoma mali ya watu. Hapa hatukuona maandamano ya amani. Tuliona tu ni kitu ilikuwa imepangwa, na hapa Nakuru tunajua kuko na watu ambao waliletwe. Na tunajua wale viongozi ambao waliwaleta. Biashara leo zimeharibika. Biashara nyingi zimeweza kufungwa, na kama kiongozi wafanya biashara tunataka kusema hivi, hatutakubali biashara zetu siweze kuharibiwa. Na sisi kama serikali haitaweza kuchukua jukumu, sisi tutayami tuanze kulinda biashara zetu. Ukashifu vikali sana na haswa kiongozi wa opposition Raila Odinga. Sisi tunasema wewe tayari laana iko juu yako kwa sababu ya mambo ambayo imefanyika siku hii ya leo. Raila, tunakuambia kwamba wewe hauko juu ya sheria, na kitu ambayo umefanya siku ya leo, umefanya mambo ambayo sio Kenya peke yake, dunia mzima imeweza kuikashifu. Raila ashikwe, awekwe ndani. Akiwekwa ndani hakuna kitu itaharibika. Raila mwana Kenya kama yule mtu mwingine yote, akiingizwa kwa gereza Raila mambo itapoa. Ni aibu sana kupata kwamba imesemekana maandamano itakuwa ya amani, alafu mtu amejifungulia biashara yake inakuja inabomolewa. Huyo mtu atampenda Raila ama atamchukia? Kwa hivyo ni ya muhimu kuelewa kwamba wakati unasema tuwafanye maandamano na wewe mwenyewe umetangaza itakuwa ya amani, wacha pawe na amani. Kwa mara ya kwanza tumeona askari wetu wakiwa na amani sana. Wamekuwa wametulia. Kama hao watu wangefanya maandamano ya amani, hakuna mtu angewakashifu. Tunalia kwa sababu kadhaa watu wameshadungwa visu. Maana hao hawakuchunguza na intelligence yao kujua nani wanaandamana. Najua kwamba hii jambo ambalo limefanyika Nakuru kuvuruga. Tunaona kama pale katika Kinamba, hata waliingia kwa petrol station wakapora wale watu wote walikuwa wanafanya kazi ya kuweka mafuta ya magari. Tunaona katika barabara kutoka Koleni kuteremka kuingia katika eneo ya kule katika maeneo ya Kaptembwa, tunaona kwamba watu walikuwa wanaporwa. Hii ilikuwa ni jambo ambalo Kenya ilikuwa nataka kuingizwa katika kiwango cha fujo na pia machafuko.
Na tukilio ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthĩ wa ira nĩ atĩ Minista Nyabaraniwe Musalia Mudavadi nĩ akiugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgĩtĩte mĩrũrũngano kana nĩ ĩgĩtĩte mĩrũrũngano kuona atĩ nĩ metĩkĩrie kana nĩ metĩkĩrie nginyanagia nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya, no na kũrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ ũthũkangia na mĩoyo ya andũ gũkorwo ĩkĩũrwo nĩ ũndũ ũrĩa ũtagĩkorwo kana ũgĩtĩkĩrio nĩ thirikari, no na kũrĩa gĩkĩtiarĩte na kũrĩ arũrũngani na makĩria na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkorwo makĩendekithia njĩra ingĩ iria marona njagĩrĩru cia gũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri handũ ha gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano. Katiba yetu inaruhusu watu kuandamana ikiwa wanafikiri kwamba jambo fulani haliwafurahishi. Kwa hivyo sisi kama serikali tunaheshimu katiba, na ndio kwa sababu umekuwa na nafasi ya kusema yale wanasema. Kile ambacho sisi tumekuwa tukisema hatutaki kuona ni uharibifu wa mali na fujo, kwa sababu wakifanya hivyo basi wanakeuka sheria, na tayari tumeona kwamba wamekuwa wakihadaa wa Kenya wakisema kwamba tutakuwa na maandamano ya amani, hatutakuwa na uharibifu, lakini yale yametendeka hata leo ni kuonyesha kwamba hawataki kutii sheria, hawataki kufanya maandamano ya kiheshima. Kazi yao ni kuleta vurugu, na vurugu ambayo wangependa sasa kuleta matatizo katika hali ya kiuchumi katika taifa letu. Kwa hivyo huu ni unafiki. Wanatuelekeza kwa barabara ya unafiki, wanatudanganya kwamba kuna njia nyingine. Sasa wewe ukiuliza Raila hapa, na mimi nimewahi kuwa waziri wa fedha, umuulize Raila hapa sahihi, wewe Raila, tupatie mpangilio yako ya kututoa kwa shimo. Nakumbuka kwa maandamano yao yote hawajatoa alternative. Alikuwa amesema we shall produce an alternative budget statement. Atoa. Mshaiona? Wakati waziri Njuguna alikuwa akisoma budget statement, wapi ile ya Azimio? Hawana. Sasa wakati anaandamana, hata akija siku zingine hapa, mumuulize, wewe ulituahidi utatoa alternative budget yako ndio tujue sera zako ni nini kuhusu kurekebisha uchumi. Hakutoa na hatatoa kwa sababu hana mwelekeo. Tugetigane na ciĩgiĩ mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, na ndikĩũĩ hihi woni waku nĩ ũrĩkũ gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani, we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩno, ĩkĩrĩ na baida kana no hathara ĩrakĩrehe gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani, na igũkorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri yaku. Tugetigane na icio cia mĩrũrũngano, tũkĩrongorerie tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria cia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ atĩ makĩria ma kaunti 42 nĩ cigĩtĩkĩrĩte gũkorwo ikĩiga keheri-inĩ mĩgũnda ya waki wa nyũmba cia raithi arĩ nĩ mũbango ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza. Minister wa mĩgũnda nĩwe Gikunjuro, na ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Naivasha augĩte atĩ nĩ maigĩte ciringi bilioni 93 nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba cia raithi. As a government, we are supposed to deliver 200,000 units each year, and for us to do that, and of course also increase the mortgage from 30,000 to $1 million. So for us to do that, we realized we must bring on board other stakeholders, and that's why we are here. We brought sectors, other different players in which will make us deliver these units. So we have water sector represented, the road sector represented. We also have the county government represented. They realized we need a conversation, and that's what we've started today. And
and we don't want to start them without involving them. So I think so far we have about 42 county governments have shown interest. We've signed MOUs with them, so that shows also they are key partner in the whole affordable housing program. We have been involving them, but we've never brought them together. So we realized since what we do, we all need to have a conversation together. We want to be together. We want to synergize all our, all our energies towards doing this. So that's why, as a ministry, as a government, we decided to bring them all together so that we can engage together. Last administration, housing was still part of the Jubilee agenda. We made a mistake, and this is a mistake that we are not planning to make again. And what was our mistake? Our mistake is that we had a big pronouncement about doing 500,000 homes during the 5 years, but then that pronouncement was never accompanied by planning and resources. Na ripoti iyo igi wa ciara ithiari ni mubango mwe wa thirikari ya Kenya Kwanza niyo iragituhe kamweke gikiri ni ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guthi na mbere na kwaraniria nani orodume na kunyitanira na ithu guku metha-ini ya Muthingi TV ari Gikunjuro kia Mohoro ngatho cia mwanya githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria go Facebook ndaikuria ni @Muthingi TV wakiyuka kwa Instagram na Twitter tukiria kuona nginya kuria kurage tukwa threads tukiria kuage tufuata kuu ni gwituona githie na mbere na guikarania nani orodume na kunyitanira nani njitikiria gikorwo gigikiria oro hanini ndagicoka ni ndiragicokereria na mangi maigi. Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. Uguo ni ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagira nanie your lady Waitherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tuthome na tuhige hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Muturĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Ngefidine muremi muramati. Ngefidine kikere kwa ukara mithi kana wakana thaa 8.
ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere, tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Ngatho cia mwanya na no tugithiĩte oro wega kĩnjĩtĩkĩrie ngĩkorwo ngĩgĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Gikunjuro kĩa mohoro, na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩiyũke nginya kũrĩa matũra ma rũgongo rwa Rift Valley na nĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, na nĩ atĩ riboti ya ũthuthuria kuma gwĩ cukuru wa Human Resource Management ũrĩa watabanĩrio mweri wa gatatũ wonanĩtie atĩ makĩria ma aruti wĩra 110 na erĩ a thirikari ya kaunti ĩno ya Elgeyo Marakwet makorirwo makĩandĩkwo na njĩra ya Google na makoretwo makĩamũkĩra mĩcara mũgarũ na watho. Mũnene wa cukuru ũyũ nĩ Frederick Karani agĩthoma riboti ĩno augĩte atĩ thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra misara ya ciringi bilioni 3.8 handũ ha bilioni 2 na makĩria gũkorwo makĩrĩha aruti wĩra aya a maigĩrĩra. The county has at least 3 documented payrolls, and we are saying they should be abolished. We should have the only one IPPD, and if we must, one other for running these other ones which are casual and temporary. The people who were in the payroll, they did not come for the head count. They are 112. These ones, the audit deems them to be ghost employees. A ghost is defined as somebody who appears during paydays and disappears until the next paycheck. There were 359 people, let me call them people, who appeared for the head count, but they are not to be found in any of the payrolls. Somebody is paid by this county as a permanent employee, does not get time for one day to appear for the head count. But somebody else who is not on the payroll decides to appear for the head count. ECDE, we are strongly recommending that those teachers, Your Excellency, should be given PNP. We met them. They didn't even have pay slips. What from here is that we will have to have an implementation committee of this report, of course, and we interrogate some of the things further. Kama wale hakukuja, those ones who didn't come for the count, I think that one, the immediate thing is that I will instruct payroll to stop so that they produce themselves. Because if you cannot come and present yourself on audit, it is impossible that you can be working in our county. Those are some of the things we should be doing. Looks like there are a lot of letters left, right, and center. If you've been that culprit writing letters all over, employing people, please stop it from today because it will be known. An audit will just come, it will show your name, you are the one who employed people irregularly. And somewhere where you will find you can see that sometimes all of us don't know how to be seen. After looking at our gaps, addressing all the gaps. Kuu ni kaunti ya Elgeyo Marakwet na tũgĩtigana icio rĩu tũkĩhĩũke nginya kũrĩa kaunti ya Samburu, na nĩ atĩ mĩtĩ mũthemba wa sandalwood yoĩkaine na rĩtwa rĩngĩ mĩthithioni ya tani 8 na ĩrĩa ĩtarĩirwo mũigana wa ciringi milioni 32 nĩ ĩgĩcinĩtwo kaunti-inĩ ĩno ya Samburu kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Mĩtĩ ĩno ĩrĩga kũnyitwo na eko erĩ mũtitũ-inĩ wa Krisia mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhetũku.
sisi kama kamati ya usalama ya Samburu Central, Samburu ya Kati, tumechoma sandalwood ambayo ilishikwa last year November. Kesi ilikuwa kotini, uamuzi ilitoka kotini, ile court order ile tuchome hiyo sandalwood ilikuwa 8 tons ambaye ina worth 32 million. Walishikwa, the case bado iko active kotini, inangojea defense inaendelea, lakini exhibit tulipata court order ya kudestroy na ndio hiyo tumefanya. Sandalwood is an endangered species in the constitution na kuna mtu yoyote ambaye amekubaliwa kuinterfere naye kwa forest zetu ambazo tuko naye. Kama hii inatoka Kirisia Forest, hakuna mwenye amekubaliwa kuinterfere naye hata kuiguza, kuifanya biashara na kadhalika. Na sisi tuko macho kama serikali, mtu yoyote ambaye amejaribu tunamnasa, na sheria na exhibit pia tunachoma ili isirudi kwa market tena. Human intelligence. So hizo panya route zote tunaziba. Hata magari wanajaribu kutumia magari za nguvu. Sasa sisi kwa polisi anasimamisha gari yoyote hata kama ni gari ya nguvu mpaka ikagulewe. Nayo family imwe kuma county ya Isiolo ni yuritie andu a wendi mwega gukorwo makimakuatha na kumateithĩrĩria kurigitwo kwa mwana wa uria ni wa miaka 3 na uria ina wa njira ya irio kuringana na nyina wa mwana we ni Margaret Wangeci augite ati mwana wake ni akoretwo akigerera ihinda iritu mieri 6 tu thutha wake gukorwo agiciarwo na kuria thutha wake kana kumutwara thibitari akorirwo akirwo amurihire kana kuhurwo mbica no indi aikorwo akiremwo na thutha ucio niho mwana uyu akorirwo agithara kurumirira mathina maya. Riu family ino ni ikaite kana ni ikitie kurite na kuri andu a wendi mwe gukorwo makimakuatha na kumateithĩrĩria niguo makorwo makiamukira urigiti wa mwana wao. Mimi naitwa Mwangi Wangeci ama mama Samuel, mama Susan. Niko na mtoto anaitwa Samuel, ako saina miaka 3 na alianza kugonjeka akiwa na miezi 7. Ndiye alianza kugonjeka, tukadimitiwa general mara 3, ndio tukarudi tukaenda Meru, tukaona daktari anaitwa Mashira, ndio kamhudumia akamweka tube kwa sababu alikuwa anakula anatapika akikula na mdomo yake. Ndio sasa kwa sababu ilikuwa wakati ya corona tukaambiwa tukuje naye nyumbani kwa sababu anakaa kugonjeka wengine wakikuja sababu tunashare vitanda. Wenye tulikuja naye nyumbani tukakosa pesa ya kuendelea clinic Meru, Katino akatutuma Kenyatta. Kutumwa Kenyatta tulikosa pesa ya kwenda Kenyatta kwa sababu mimi ndio mama yao, ndio baba yao. Baba yao alitutupa mtoto tu akiwa mdogo. Hata ajaya alimuona tu mara moja venye tu nilijifungua. Niko na 35 na niko na watoto wawili. Niko na huyu ako form 1 sai na huyu Samuel niko na watoto wawili. Ni Susan ama mama Fiona. Mimi ni jirani ya mama Sami. Tunaishi na yeye hapa akiwa jirani yangu. Anapitia changamoto mingi sana kwa na huyu mtoto wake. Chakula kupewa mtoto ni shida. Kuna dawa anaandikianga wakati mwingine anakosa. Na sisi tukiwa majirani unajua si ati tuna afford kila kitu, ni kusaidia kidogo kidogo tu. Ninaomba viongozi wetu mlikuja kwetu huku mashinani tukawachagua na tukawapenda na tukawachagua. Naongea nikiambia Ngabana Kayole, yeye ni mtu kana kwamba Mungu anamguza roho, Mungu amuguze roho aweze kusaidia mtoto. Natawaheshima wengine wote akina Momina na waomba mahali mlipo Mungu awaguze, msaidie kiumbe anaitwa Samuel na hata yule mwingine, hata yeye anahitaji fia, anahitaji kila kitu. Mnisaidie hata yeye asome ndio hata maisha yake ya kesho iwe mzuri.
hata kĩrĩndũ ta nganja wanakĩigua rũgambi rũgakĩmenya nĩ gũkĩhiũka kana nĩ gũgĩcenjia kĩratũ tũgakĩkĩra kĩaraba tũgakĩhiũka nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nako tũgakĩrora ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka na rĩu tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Embu na nĩ atanyiti itemi mbĩtĩka-inĩ cia Kagi kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ macokereirie mĩhang'o ya ũkũria wa mbĩtĩka ici nĩguo gũkorwo makĩhutia kana makĩhukia kaimana mĩtugo ya athaki kana mĩtugo mĩũru ya athaki harĩ irabu oro ũndũ na macambĩki mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrũgamagĩrĩra Kagi gĩa Football Kenya Federation gĩcigo-inĩ kĩa Embu nĩwe Charles Njagi augĩte kumana na wagi wa mĩtugo nĩ moete ikinya rĩa gũkorwo magĩthomithia marebari nĩguo kũhota gũkorwo makĩrora ũtongoria wa irabu oro ũndũ na macambĩki. Vitu ambazo tumeweza kukubaliana ni kwamba tutaweza kuanzisha ligi ambayo inaitwa ward leagues ambazo zitakuwa zikichezwa katika ward zetu za county. Ya pili pia tumekubaliana vile tutaorganize maneno ya training ya marifari ili tuweze kuhakikisha kwamba training marifari wetu wamekuwa capacity build ili waweze kuofficiate game zetu, na pia tumeambia timu zetu ziweze kutengeneza marogo na pia kuweza kufungua Facebook account ili waweze kujiinua, pia kutafuta wafadhili na watu ambao watawasupport kuweza kuendelea kucheza. Tutakuwa na mambo ya basic training so that we will be able to have the training ili tuweze kuwa na marevari ambao wanaweza kuingia katika kiwango cha juu. Ligi imekuwa na challenges kama kawaida, kumekuwa na challenges hapa na pale because of lack of maybe funds, because our teams zinaenda mbali na wapati wafadhili wa kupatia kwa sababu ya transport. Ambaye ana participate katika mpira anapatana na changamoto nyingi. Kwa hivyo ningeomba kama kunao watu ambao wanaweza ongelelea mambo ya mental awareness, mambo ya family planning, anything about life, because football ni maisha yenyewe haswa. Tũgĩtigane na icio mbĩtĩka cia kaunti ya Embu na rĩu tũkĩhiũke nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana bũrũri-inĩ kana kĩrabu-inĩ kĩa Ajax na nĩ atĩ ũrĩa warĩ kana warĩ mũrangĩri wa timu ya bũrũri wa Ajax na ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a kĩrabu gĩkĩ ũĩkaine ta Edwin van der Sar nĩ akiumĩte hatĩka-inĩ na nĩ thutha wake gũkorwo akĩgomeirwo nĩ thĩna wa meciria. Mũthaki ũyũ ũrĩa nĩ kana ũno wa ũkũrũ miaka 52 anathakĩra kĩrabu kĩa Ajax oro ũndũ ũmwe na kĩrabu kĩa Man United na agĩkorirwo akĩrwara na arimũ wa Croatian Ireland arĩ ihinda-inĩ rĩake rĩa kũhũmũka. Ngatho cia mwanya riboti iyo ĩgiĩ mũthaki Van der Sar kana Edwin van der Sar nĩwe wakĩrĩ goalkeeper wa kĩrabu kĩa Man United mĩaka ĩyo ya hau kabere na nĩyo yagĩtuĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV harĩ gĩkũnjũro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ waya wakĩnyitanĩra na niĩ ndagĩka icio 30 njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri cigana ũna ciawe ũrakĩnyandĩkĩra ũrakĩnjĩra ũragĩtũrera kũgerera mũtambo witũ wa Facebook harĩ mũndũ ũgwĩtwo Tivanese Nyambura Kĩhanda ndakuona, Pastor Bira Eliza Mwangi ndakuona, MC kama Wanjeri ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Timĩri Anwango njĩtĩkĩria ngĩciĩkĩre gaturumo hau tondũ nacio nĩ nyingĩ ndagĩthoma ciothe tũgũgĩtinda oro haha. Ngatho cia mwanya ndikĩũĩ nĩ atĩa mwerekeri wakwa arenda ndĩrakĩigua no kũnegenera aranegenera no ĩndĩ njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩthoma ya MC kama Wanjeri ndĩraigua no kiuga atĩ hathara ĩtwaranaga na faida. Ũtũũro nĩ mũtũ ngayũkano ĩno ndirakĩona ĩgĩthira na ihenya ũgakiuga Nyandarua engineer Kinangop twĩ thĩinĩ mũno ningĩ ũgakĩnjĩra atĩ watu wa suti tulielewana hakuna kuongea. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Job, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Job, happy birthday to you, happy birthday dear Job.
Happy birthday, dear Joe. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Joe. We wish you all the best. Thank you. Happy birthday. No hari mundu turiria mburi mwiroreri wa Muthingi TV yagacia mwanya guku uguo niguo giikaraga ningumenyaga nikio ngukiragwo atia ngiurange matha mundu gwitwo ti Kariuki wa Nduati no uririo mburi ya mwiroreri wa Muthingi TV koguo mwiroreri wa Muthingi TV umenye Kariuki wa Nduati mari na mundu gwitwo ti the sport girl yagacia mwanya hau niho ndagitira gaturumo nginya ria tugagicamania ringi ikwaria muno ndige sikinyie hau. Thank you. No kumenyaga nĩ keke.